Nyob zoo os, nyob zoo. Ntawm no kuv yog uas Hmoob Mes Kas tus pheb ej na. Nyob zoo os. Hnub no ntawm no kuv yog Hmoob Mes Kas tus pheb ej nrov npe. Kuv thov hais rau nej cov Hmoob Nplog na, kom nej yeej meem ua siab zoo siab ntev hlub peb cov Hmoob Nplog teb uas raug xa los nawb. Hnub no kuv thov hais rau nej hais tias kom nej yeej meem sib hlub nawb mog, ntiaj teb yuav kawg. Ces no kom nej hlub peb cov Hmoob Mes Kas xwb nawb mog. Kuv hnov xov xwm hais tias peb cov Hmoob Nplog no siab zoo tshaj Hmoob Mes Kas nawb mog. Thaum ub nej tuaj nrog peb nyob, peb thauj nej mus hauj lwm dawb dawb rau nej xwb, peb hlub nej npaum li cas nawb mog. Nim no peb cov Hmoob Mes Kas raug xa los tim ko coob coob, nej yuav tsum nqa mov, nqa dej, nqa qav nqa ntses pub lawv noj nawb mog. Hnub no kuv thov xa tsab xov no rau nej hais tias kom nej cov poj nruab poj ntsuam los kom txhob sib cav sib ceg nawb mog. Thov nqa ntses nqa nab nqa vaub kib nqa ntses mus pub lawv noj thiab nawb mog. Leej twg siab zoo siab ntev paub cai paub qab hau lawm, yeej meem nqa nqaij ntses, nqa nqaij ntses nab, nqa vaub kib, nqa pam kav, nqa nab qa, nqa nim no ntses qav thiab nqa khaub khaum no ces siab zoo coj mus pub peb cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob tom nkuaj noj nawb mog. Tej npas tsis ntev no kuv xa los nrog nej nyob na. Hnub no kuv thov xa tsab xov no rau nej hais tias tom ntej no mus kuv yuav npaj siab lawv qab los tim ko nawb mog. Hmoob Mes Kas los tim ko tag ces koj kho kuv siab nawb. Hnub no kuv hais rau nej hais tias kuv nco nco nej os me nkauj Hmoob Nplog. Tam sim no Hmoob Mes Kas raug xa tim ko tas na, mas tej npas kuv yuav xeem thaj lawv qab los nej nyob, nej sib hlub nawb mog. Hnub puav no ces kuv ya nyuj los lawm na, mas hais nej paub hais tias kuv yuav xa ib tug nim no phaj xas txhais lus Askiv rau nej nawb mog. Nyob tim ko sib hlub lauj, khaum cai pom. Thov nej hlub peb cov Hmoob Mes Kas uas raug xa los tim ko na, es nej hlub lawv thiab na. Nqa mov nqa ntses nqa vaub kib nqa pam kav, nqa qaub zaub ntoo nqa fawm kauv pub lawv noj thiab na. Lwm hnub peb muaj huab tais Hmoob lawm, kuv thiaj kom huab tais Hmoob hlub nej nawb mog. Ntiaj teb yuav kawg nawb mog, ntiaj teb yuav kawg ces ntshe Vajtswv Yawmsaub hlawv ntiaj teb no ces ntshe yeej nyuaj kuv siab. Hnub no kuv thiaj faib ib yam lus rau nej xwb. Nej tsis muaj huab tais Hmoob, nej tsis muaj nom Hmoob ces nej los txom nyem thiab mas hnub no kuv thiaj xa cov lus rau nej tias kom nej yeej mus ua siab zoo rau peb Hmoob Mes Kas thiab. Thaum twg nej txom nyem lawm, nej tuaj thov peb, peb cia li pab nyiaj rau nej thiab nawb mog. Nyob tim ko nej yeej meem qhuab yeej meem qhia kom peb cov poj nruab poj ntsuam los txhob ho ua niam ntiav thiab nawb mog. Hmoob Mes Kas los coob coob ces nej npaj siab nrog lawv nyob es yeej meem qhia lawv ua neej thiab nawb mog. Txhob qia dub txhob caum viab, yeej meem coj qhia cov kwv tij los tim ko los ua noj ua haus thiab. Ib hnub twg kuv mam rov qab los nrog nej nyob, kuv mam li ua phaj xas rau nej pem lus Hmoob nawb mog. Mam li qhia ntawv Hmoob rau nej, mam li qhia paj lus Nplog rau nej, mam li qhia nim no ntawv nim no Nplog rau nej, mam li qhia nej ua nom ua tswv, mam li qhia nej ua noj ua haus nawb mog. Kuv hlub nej os, kuv tsis cem nej. Peb tsis muaj nom Hmoob cem nej lawm na mog. Cov me kwv tij, kuv hlub nej npaum li cas kuv cem nej npaum li cas. Nej ua dog ua dig kuv cem nej tsis mob nej, ok. Leej twg hlub nej, kuv hlub nej kuv thiaj cem nej nawb mog kwv tij, ok. Kuv yog Hmoob tus nim no pheb ej nrov nrov npe, thaum ub nyob rau puag pem nim no puag pem toj siab na. Kuv lub npe hu ua Tub Toj Siab nawb mog. Kuv pom Hmoob txom txom nyem noj mov kuam mov qos los los kuv lub kua muag nawb mog. Thaum twg peb muaj nim no thawj coj lawm, kuv mam kom los pab ua mov nej noj, mam li qhia nej ua neej, qhia nej khawb qos, qhia nej ua nim no los ua luam noj na. Txhob cua nyuj sib nraus, txhob mus ua yam mab, txhob mus ua tshuaj nees na mog, mag kawg qhov tau na. Mus xyaum ua lag ua luam, mus yug ntses yug os noj qe os, yug nab qab yug nab yug nim no qav thiab muaj ua lag luam noj. Mus kawm ua hauj lwm rau company Nplog, mus kawm lus Nplog kawm lus mab lus Suav na mog. No kuv hlub nej Hmoob na. Txhob mus kawm lus no co lus peb yib os, mus kawm lus Nplog lus Thaib lus Hmoob tej tus noj na mog. Kawm phaj xas Hmoob, kawm phaj xas Nplog, phaj xas Amelikas, noj peb ib thiab tus noj na mog. Khaum cai phub mej pib noob noob na mog. Qheb hav cob qheb di cai na mog. Kuv hlub nej, nej hlub kuv, kuv txom nyem. Kuv quaj quaj kuv hlub hlub nej, nej txom nyem kuv tu tu siab na mog. Kuv hlub nej, nej puas hlub kuv? Qheb hav cob cob hav qhuaib di cai npov. I love you, you love me, ok. Di cai lawm na, phub mej pib noob. Thov hais rau nej kom nej hlub peb cov kwv tij Hmoob los tim ko na, nej paub los, txom nyem los quaj quaj na. Nej txhob cem los, kuv mas kom hlub nej na. Hnub twg nej siab zoo lawm hnub ntawd, kuv mas kom Yawm Saub Tswv Ntuj tso koj mus rau nej na mog, ok. Nyob tim ko ua siab zoo os, tus ua siab phem ces nim no Suav coj mus ua pas les no Suav tiab nej paub los. Nyob ncees na mog, ok. Nyob zoo nej os, kuv yog Hmoob Meskas tus phem ej na mog, sib ntsib dua. Kuv yog Hmoob uas thaum ub nyob pem toj siab, kuv pom Hmoob ib co phem ej Hmoob mas nrov npe kawg na, txawj kag fu, txawj rau quav nris, txawj ua nim no, txawj ua dab tsi, txawj ua phem ej kawg lawm, ok. Kuv hlub nej, nej hlub kuv na mog. Di cai npov. Zoo siab tiam no muaj Hmoob yog muaj kuv muaj koj, peb sib hwm sib pab nawb mog. Tus ntse hlub tus ruam, tus ruam hlub tus muaj. Txhob qia dub, txhob sib cav sib ceg nawb mog. Siab zoo tau ntuj ntoo, siab ntev tau niam tsev nawb mog. Cob qhia tej me nyuam kom ua neeg zoo, txhob mus ua yam mab, ok. Mus ua lag ua luam, mus qav yug ntses nrug vaub kib, yug diav yug npua thiab tua lag luam noj nawb mog, ok. Npais koj zoo siab nawb mog. Kuv yog Hmoob Vaj Pov. Thaum ub peb nyob Looj Ceeb, peb nyob rau pem Phoom Npiab Nyuj Tab Npam Oo, peb yeej pab neeg kawg thiab os na. Tiam sis peb sib ntaus sib tua tuag txais ib nrab ne. Npais npais nej os, khaum cai nawb mog. Kuv hlub nej, nej hlub kuv, kuv txom nyem nej pab kuv, kuv pab nej, ok. Kuv yog Hmoob, kuv cem nej tsis mob na. Mab Sua cem nej tsis mob heev na. Nplog cem Hmoob npaj miaub no nej puas tu siab mas? Kuv cem nej, nej cem kuv mas tsis mob siab os. Nplog cem nej ho npaj miaub no mas khib kuv siab no, ok. Li cas nawb mog? Ok, ntawm no kuv hu ua Phaj Tim Keeb, kuv los qhia me nyuam Hmoob ua neej nawb mog. Peb Hmoob khiav Suav teb los tam sim no tau sib puas xyoo na, es no kom nej sib hlub, es no sib pab sib puag, ntuj los nag sib pab mus nrhiav tsev nkaum nag, txhob mus nrog luag nim no ua yam mab ua tshuaj nees raug kaw nawb mog. Mus xyuam yug qav yug ntses yug vaub kib mog, yug qav yug npua ua lag ua luam thiaj muaj nyiaj nawb mog. Sib ntsib dua lwm tiam los hnub, sib ntsib dua. Hlub koj tus poj niam, hlub koj tus txiv tsev na mog. Yuav ob niam txiv txom nyem los sib sib hlub, txhob nrog luag ua tshuaj nees nawb mog. Sib ntsib dua na. Nyob no ces nco kuv thiab, kuv nco nej thiab. Kuv npe hu ua Vaj Phaj Tim Keeb na, kuv nyob Meskas teb chaws. Kuv siab zoo siab ntev, kuv paub qab hau, kuv nqug hlawv ntxov ua mov noj. Lwm hnub los txog tim ko, kuv mam los coj mov nplom nej noj na mog. Ok, npais na. Mus zoo nej os, thov txim hais yuam kev. Thov kom nej hlub kuv cov kwv tij uas txom nyem los tim ko na, es nej tsum hlub lawv thiab os, nqa mov nqa ntses pub noj thiab os. Lwm hnub kuv txog tim ko, kuv mam qhia nej ua lag luam na mog. Ok, nyob zoo nej os. Nyob no ces ho nco kuv thiab os na, kuv nco nej thiab os na. Kuv hlub nej, nej hlub kuv na mog, txhob sib thuam na. Kuv ruam nej twb ntsia na mog, ok. Kuv mus tsev los, peb mam sib ntsib dua lwm xyoo na mog, ok.